bafowethu le case yoBrajo Sibanyoni ndithetha nge-taxi box yaseMpumalanga yimpixa badala yingxube evanga imix masala. Ndithi ndibhizi ndirekhoda le ndirekhodayo ngoku into before ndiyi-uploada nokuyi-uploada kube kukhona ezintsha. Bafethu a day before yesterday i-NPA iye yaresponda mos since ke la case yabo iye yastruckwa off batsho bathi bazoyiphindisa back to a court. Yakhona into ethi since i-prosecutor lena ingazange ibiyafika kwaphuma la warrant of arrest for yona kwathiwa mayisuspendwe kwabona self beyi-NPA bafuna into yoba make-investigatwe kwalo magistrate lona. Hayi-ke nyani-ke izolo uthethile u-advocate Muthibi watsho wathi la prosecutor leyana ii-reasons zakhe ezoba angafiki ziyavakala because wafumana i-message ethi azeke khe nje afike bazomtsibisa amafu wajika seke sendleleni ebheke court. Batsho-ke bathi kwayizolo babhizi ngomcimbi woba bafuna into yoba mayi-enrollwe back to a court. Hayi-ke abasafuni noba mayiphindiswe kula kwaRgafontein ye-court sebefuna ukuba kutshintshwe kwayi-court ibhekiswa phi eDelmas. Hayibo hayi-ke kuthe kusesenjalo kwayizolo njalo yavela into ethi bona oBrajo Sibanyoni aba kumele into yoba mabazise phi mabazise e-police station. Kubonakala ingathi noko nababazisanga yakhona into ethi so ishuwe kwa i-J50 i-warrant of arrest for bona. Hayi bo bafethu sijilindele lonto uba namhlanje mele ba-appear court. Sisajonge lonto hayi bo bafethu sebebalekele e-high court bafuna ukuyo-interdicta ukuyo-blocka kwale warrant of arrest yabo okanye kwaleni ba i-case yabo mayiphinde yi-enrollwe. Uba iyawuzala nkomoni bafethu hayi asazi sibukile into enokwenza nomcimbi wokubalekele court ningalibalanga even uGeneral Khana ndithi ngulo sabalekele court wathi nje ufuna into yoba since amapolisa ayithathe ii-devices zakhe uba uyobhlokha loo nto le into yoba bangalinge basetshe iifowuni zakhe kuthiwa eza fowuni ezi bafethu ingathi nje ziyatshisa ngamalahle eza device ezi zakhe. Khona into ekhona pha wabanawo amagama athi ngoba uba ngaba bangasetsha eza fowuni lathi bafumana idatha pha ibeka impilo zabantu engcuphekweni. Yiyona nto ke ngoku leyo ndirhalela into yoba amapolisa mawengabe ngathi ayaqina ukujonga ezafoni. Ngobani ababantu aba okubekwa impilo zabo engcuphekweni? Kungani kuzabekwa impilo zabo? Imagine iboss yakwa crime intelligence uqobo yena abesazi ifoni yakhe inemfihlo zoba kuza ngana kwabulawa abantu kufe abantu abe ehleli nayo lo information enjalo pha efonini yakhe. Bafethu asiyazi kodwa bafethu yazi yona into enokwenza nje neMpumalanga. Mna bafethu ndibhadla ene abantu baseMpumalanga ningandidlihle abantu ngamazi yandithethi kakubi nindive kuqala uba ndithini ne ndibhadla vele mna ndimane ndixelela uba bafethu iMpumalanga bafethu alifakwa libuya nedaka kwela cala laseMpumalanga and because babalekele ento ne babalekele e-high court yaseMpumalanga bona uBrajo Sibanyoni apha kuthiwa lifaka libuya nodaka pha ndibhadla kamani mane ndixelelwa le nto hayi mani namxa ndisiya ndibhadla ndikhula heyi ndayibona uba elacala lelo Didi Mabuza kwabona mos ngaba bokuke kutshiwo kuthiwe abapholanga uformer deputy president ongasekhoyo oDidi Mabuza ukubona ndithi ndisajonge njalo hayi mani yakhumbula uba kwake kwathethwa kwase very seMpumalanga into yoba hayi mani kunama-Libya apha Libyans about 95 if not mistaken khona ozanikorekisha akakuye kwathiwa aye afunyanwa ekwela cala laseMpumalanga sebezenzele i-military base yabo. Kungadalanga bafethu seva kusithiwa hayi babanjwa ne kwathiwa hayi la case leyana amagqwetha aba bantu ababaseLibya sebe nto bayayilwisa into yoba mayize ibe iyacinywa bafethu yacinywa la case yabantu abayana baze badiphothwa back to to eLibya. Babe bayaqhuma nje kanjalo baqhasha nje net kanjalo umagistrate wabaqhashisa nje net kanjalo so iyafuna nje into yoba ibafethu iMpumalanga nje ikijongwe nje elanto yakwela cala ningalebalanga ke nonto lona lo suspendiwe uNational Commissioner unto i-provincial commissioner yakhona epha eMpumalanga lebike yathetha nayo ke wathethe zakhe wathi nje ezakasazithetha nje hayi kukuscratcha nje isurface otherwise inzulu bafethu iMpumalanga bafethu izathiwani le nto sithule sibukile hayi ndiyayazi nzali izathi langa lingatshonanga kumele futhi umuntu abuye futhi azothetha ngoBrajo Sibanyoni elo xesha ngabantu kosaba ukuthethwa ngabo. Yazi nami ngeke izibuze nje uba esisibindane enginaso nje ndisithatha phi muzwe intatami nabafethu mfuza utatami ayibabaye around the prosecutor himself, right? Yeah, we know the prosecutor is well. We are completing the internal process that will look at actually what transpired.
because the initial information that came to us was that he got messages that he was going to be killed if he proceeds to court, because he was on his way and he turned back. And we understand, right? That is a natural reaction, that when your life is threatened, you would seek to ensure that you are safe. So that part is being completed as we speak. Hopefully I'll get the report in the next day or two, and I will get to understand what transpired. And if what he said is verified and is vindicated, we'll uplift the suspension and he'll come back to work. Have you received a date yet with regards to that appeal? Have they given you a date? No, we haven't received the date yet, but we would like to speed it up because this is really a matter of public interest. We would like to make sure that the record is set straight speedily. Now, with regard to the matter itself that was struck off the roll, before you ask, we are working